Na sere vou kei Paradise Beverages. Rogoca na italanoa ni dua na sere vou ena Viti FM. Ena tali magimagitaki na veika me baleta na matasere. Vanua eratou cavutu mai kina, dredre lako curumi me vakavotukana kina na tatadra ni sasaga. Oqori ena veimama ni 8 ena veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere vou kei Paradise Beverages. Ena Viti FM. E kamica qai kaci. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia na sala ni kaburaki qo na Viti FM ena bogi vinaka nikua, e au tale tu ga ni kena dau mai voqa voutaki na veisere vovou era dau vakarautaka mai o ira na veimatasere ena noda vanua, o ira na dau veivakamarautaki ena veigauna kece ga eda lako curuma tu na veidredre ena loma ni dua na siga. Ia na ivakatagi ga, se na veiqaqa ni sere ga era bulia mai o ira na daunivucu ena noda vanua, koya dau mai vakamarautaki keda tu, ka vakaseavu tu kina ni oca, vaka kina na dredre lako curumi ena loma ni vuvale se i vei na vanua duidui eda tu kina ena siga vinaka nikua. Ia na voqa ga ni sere dau mai walia tu vei keda na leqa. Veikidavaki tiko ga yani vei kemuni na sema toka mai qori ena biau livaliva ni FM, 92, vaka kina 92.2 FM, 92.4 FM kei na 92.6 FM. O ni sema toka mai ena bogi nidai. Veikidavaki tale ga vei kemuni tale ga na sema tale toka ga mai qori ena ivolamata ena Facebook page ni Viti FM ena vuku ni live e cori tiko me baleta tiko ga na noda program oqo ni rogo sere vou. Ka vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena veibogi ena vuku ni kena dau mai voqa voutaki na vei sere era mai biuta mai o ira na vei matasere. Kila na itukutuku me baleti ira na dau ni bula sere. Dua na gauna era sasaga tiko vakaukauwa o ira ena vuku ni kena tovolei me era bau dua mada ga e kerekere yani ena vuku ni vola sere. Ia na gauna sa yaco yani kina vei ira na kerekere, era qai dau biuta vata e dua na vanua bibi qo keda e ka na duidui taudua tiko kina, mai na vei ira na dau bula sere vata kei na AI. Koya qo na nodrau veisemati vata me rau vakaveiwekanitaki vata na qaqa ni sere vata kei na vakatagi vata qori na qai lai rau lai vakaveiwekanitaki vata tale kei ira na dau katokatoni. Era na qai biuta mai na kena ivakatagi vinaka, me sa qai mai taucoko kina na rorogo era rogoca taumada se era, ia, rogoca taumada o ira na dau bula sere ena noda vanua. Ia, na noda sere ena bogi vinaka nikua, me vaka ni vakayacori tale tu ga na noda veisivisivi me baleta tiko na kena tovolei me kilai cei na iliuliu ni matasere qo na Breeze Tukana, se o Saki Tukana. Ia, na noda sere vou ena bogi vinaka nikua o Eleni. Meu talanoataka tale mada yani vei kemuni na turaga na marama na vuku ni italanoa me baleti Eleni. Koya e biu vakarautaki toka mai kina ena bogi vinaka nikua. Qo rau se veikilai makawa tu ga mai o Eleni kei Jim. Me vaka ni rau luve ni ovisa tu ga ni valeniveivesu. Seva na inaki. Kila ni se qai tubu cake tu ga mo Eleni, tubu cake tu ga mo Jim. Dua na ka nona dau vararai toka o Jim sa dau laulau tu na matana, nona dau wisitaka toka me dua na gauna me bau rau kila rau veitalanoa mada ga se cava me rau veisemati kina, me vaka ni gauna me dau raici Eleni kina, sa dau vakila na nona uto ni dau pamu kaukauwa ena nona dau raici Eleni. O Eleni, nona dau raici Jim tale ga sa dau vaka me dau se na votona ni dau raici Jim ni dau vakaraici koya mai. Rau sa, na connection sa tiko. Ia, mani oti ga e vica va na yabaki, sa mani vakamau o Eleni. Lai bula sa taka sara tu na bula vakawati, vakavuvale. Oti e vica va na yabaki, rau mai sota tale kei Jim. Ni sa veibiu mai o Eleni. Mai na nona vakamau. Mani rau mai rau sa na koya na livaliva vu ni koya a tovolei me a spark ena gauna ya. Rau qai mai spark o rau na rua oqo, Eleni vata kei Jim. Mai na vuku ni nodrau veikilai tu ga mai na vuku ni veidomoni. Rau sa mani vakamau sara na lewe rua oqo, rau lakovi rau vakamau ena 2014. Ia, gauna oqo rau sa veibiu tale tu na veiwekani oqo. Au kila, sa leqa beka na fuse ni nodrau connection ya. Ia, rau tiko ruarua mai Amerika. Ka buli na sere oqo me vakananumi tu ga ni gauna tale ni nodrau a veikilai voli mai na veiwekani e rua oqo. Yaca ni marama oqo o Eleni mai Korovou, Waimala mai Naitasiri. Yaca ni cauravou oqo o Jim Masisiwa mai Nakalou mai Macuata. Vakabauta na turaga ni Macuata oqo e le malumalumu na nona connection ni electricity. Qo na noda sere vou ena bogi vinaka nikua. Ilawalawa ga nei Breeze Tukana. Rau vakacuru domo tale toka o Jason Tukana kei Apimeleki Tuni. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ena noda sere vou ena bogi vinaka nikua, vakabauta ni da na marautaka vakalevu na kena italanoa vaka kina na voqa tale ga ni domo da rogoca ga me vaka na veika au vakamacalataka tiko, na nodrau vakaveiwekanitaki vata na qaqa ni sere vata kei na nona qai yabe toka mai vakamalua, me qai tukia toka vakamalua na ivakatagi me rawa ni so mada ga vei keda eda okata sara ga ni keda sere ya, ka sega ni kena sere o Eleni. Vakavinavinaka kina kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni veitokoni tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Qai namaka tale tiko mai na noda program qo ena yakavi ni mataka. E vakabula tale toka yani vei kemuni kece na turaga na marama, na cauravou, na goneyalewa ni sema tiko mai na bogi nikua, vei Buna na Wadra, ni bula vinaka. Vakakina vei Madau Lako, bula vinaka mataqali. Lomani Mereani, bula vinaka, bula vinaka kemuni. Karen Lolohea, cola vinaka. Ei, Lomani Mereani, dou bula vinaka mai Waikete. Royal Waqairapoa, dou bula vinaka mataqali. Me nanumi ga yani kina qori vei Master Waqairapoa, nona igolegole i Tuvalu. Veinanumi tiko yani qo Royal Waqairapoa mai Wainadoi mai Namosi, e. Ei, Tinai Junior Nacebe, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi nidai. Miriama Vanini, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina o ratou na veitinani, ratou tiko ga mai qori Kinoya. Kasilia Vunidoi, Suli kei nomuni yaca Miriama, e. Vakabula tale tu yani vei DUA, e, bula vinaka vasu. Me qai nanumi ga yani kina. Malo vakalevu vakasama tu mai. Robin William, Studio Live FM, bula out ya. Bula vinaka, bula vinaka. Api Babitu, bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni Ben Hall, Mister Mark. Ei, sa yadra vinaka mataqali. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni Ana Tui Yawayawa. Bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei Su Odro Builako. O Nisa vakabibi ga vei Lex Odro. Veinanumi tiko ga yani qo o Tinai Mini ena bogi nikua, e. Vakabula tale vei Eti Wipi, ni bula vinaka na wekaqu. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena bogi nikua. Nanumi yani vei kemudou na qega ni soseqo na caravi toka ga qori. Mai Loganiasi, Wainunu mai Bua, ni bula vinaka. E, sa vakanuinui vinaka tale vei kemudou tau. Lagilagi Tuiviani, ni bula vinaka mai Savusavu. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Bulou Lusiana, ni bula vinaka, me nanumi yani vei kemudou na vakatavuvale tiko ga qori mai Lautoka. Miriam Vanini. Isa, dou sema tu mai Lami qori, me nanumi na matavuvale na Bai kei Rewa. E, me nanumi ga yani kina qori vei Verenaisi, sema sara tiko mai qori mai Samoa, e, dou bula vinaka. Tomasi Qalivalu, dou bula vinaka, isa, me qai nanumi ga yani kina qori nomuni vuvale. E, Tokotoko mai Navua, dou bula vinaka, e. Neori Senivau, yadra vinaka, yadra vinaka. Tinai Tubuna, ni bula vinaka, me nanumi yani kina na matavuvale na Vosamana mai Yaqara, e, dou bula vinaka, e. Ben Ratini, ni bula vinaka, me nanumi tale kina vei ira staff ni Tadrai. Vakabula tale tu ga yani qori vei Riniata Tiko Duadua, ni bula vinaka, na Sugutaivi Koba. Vakabula tu ga yani vei kemudou Lex Joka, dou bula vinaka, me nanumi yani kina ratou na boys ni Top Gun Kalekana, e. Jane Suliano, me nanumi yani kina matavuvale Suliano kei na Jione, dou bula vinaka ena bogi nikua. Ben Ratini, bula vinaka, me nanumi tale qori vei ira na staff ni Tadrai. Vere Rakavosa, ni bula vinaka, era na yadra mataqali. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nikua, e. Vakakina vei Breeze Tukan Vakisa, maleka vakalevu Bras. Na vakalevu na sema tiko mai ena bogi nikua. Kaci, kaci na sere. Ben Hall, dou bula vinaka, e. Tinai Tubuna, ni bula vinaka, me nanumi na Vosamana family qori. Martin West, Qeu Takira, cola vina. Rogo e Vuna mai Taveuni. Vakabula tale tu ga yani qori vei Nia Seru, e yawa na mate iloilo, bula vinaka tau. Diana Mahes Naikar, bula vinaka naita. Mai Nadi, ni vinaka tu yani vei kemudou ena bogi nikua. Vakakina vei Ilai, Ilai Korobola ena bogi nikua. Martin West, Qeu Takira, dou bula vinaka. Me nanumi kina na ira kece na le staff ka ra day shift ga qori mai Peritania, dou bula vinaka, e. Ei, Russian Kido Rasta Mats, drau yadra vinaka mai Navolau Nabadua. Ti, vanua ni kana ika qo. Laisa Dau, bula vinaka tau, vakanuinui vinaka yani vei kemuni ena bogi nikua. Robin William is back as life again. My info when there is question, what ocean is Robin Williams? Say the best. Asenaca Biau, bula vinaka, bula vinaka tau, me nanumi ga yani kina qori, mai na vuvale na Radekedeke, e Vivili mai Savusavu. Sa loloma tu yani vakabibi mai Savusavu, Asenaca, ena bogi nikua. Vakabula tale tu ga yani qori vei Robin William, bula vinaka. Martin West, Qeu Takira, isa vakanuinui vinaka vei kemuni, e. Sia Tinai, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei Lorraine kei Valerie, kei Eseta, kei Laura, kei Dike, dou bula vinaka. Ben Ravutu, dou bula vinaka, ie. Ei, kea, dou bula, dou bula mai Samoa, e. Kea, dou baci kana ba tiko qori. Sa loloma tu yani vei kemudou, ie. Tusateke Wainiqolo, malo, malo vakalevu. Sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, e. Ei, Smere Raigumi. Bula vinaka, me nanumi yani kina qori vei tamai Rovu mai Nadi, e. Sa na cava tale toka kina noda program oqo nei Rogo Sere Vou, dua na nomu like, kei dua na nomu share. Tokona kina na veimatasere ena bogi edaidai, e. Vaka kina subscribe tale ga ena YouTube channel.